Acauã, Herpetoderes caquinans. Ariramba de cauda ruiva, Gálbula ruficauda. Araçari castanho, Pteroglossus castanodes. Bem-te-vi rajado, Miodinastes maculatus solitários. Bico de brasa, Monasa nigrifrons. Canário do mato, Basileutherus flaveolus. Bacurau pequeno, Caprimulgus parvulus. Choca barrada, Thaminophilus doliatus difficilis. Curiango, Nyctidromus albicollis. Falcão de coleira, Falco femoralis. Garibaldi, Chrysomus ruficapillus. Garrinchão de barriga vermelha, Triodorus leucotes rufiventris. João bobo, Nystalus cacuro.
Melro, Gnorrimopsar copi. Pica-pau verde barrado, Colaptes melanochlorus. Príncipe, Pyrocephalus rubinus. Rapazinho dos velhos, Nystalus maculatus. Fim, Euphonia clorótica. Tucano sur, Ramphastus toco-obogularis. Maria faceira, Sirigma sibilatrix. Udu de coroa azul, Momotus momota pilcomagensis.